Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ni, August shata praw 3 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maren Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. KIA masat langai dap ba, hpyen hpung ni kawn Mali Nmai zup hte Sumpra Bum lapran, Nsawp mare kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe August shata praw 3 ya jahpawt, hkying 9 manit 30 AM ten gasat zing la lu sai re. KIA hpyen hpung kawn Nsawp mare kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe August shata praw 2 ya shana hkying 4 manit 30 PM ten kawn htim gasat hpang ai rai nna, August shata praw 3 ya jahpawt gaw zep zi gasat zing la lu sai lam, shawng lam lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Nsawp mare lahta na Tayang zup mare kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap shara masum hpe mung KIA hpyen hpung ni August shata praw 2 ya jahpawt htim gasat zing da sai re hpe mung chye lu ai. Jarit mayan hkan shanu nga ai hpyen yen mungsha ni, kunrai manu ni lani hte lani dinglai rawt tsaw wa ai majaw, yak hkak ginchyum chyat nga ai lam hpyen yen mungsha ni kaw na chye lu ai. Hpyen yen mungsha ni gaw ya aten na masa hta gumhpraw tam lu tam sha yak hkak nga ai ten, kunrai manu mung lani hte lani dinglai rawt tsaw wa ai majaw, shani shagu na lusha manu hparan na matu pyi, dinghku kata yak hkak nga ai hta, Miwa mung jarit rai nna, Myen gumhpraw manu hkrat yawm nga ai majaw, dinghku kata yak hkak ginchyum chyat ai lam law nga ai hpe hpyen yen mung masha langai tsun ai. Tam sha gaw yak nga, tam sha shara gaw n nga rai nga yang she, gat rai manu ni mung, Miwa gumhpraw rawt ai law, Myen gumhpraw hkrat ai law nga rai nna, 5000 hte na gaw hpa pyi n lu mari sha hku she rai wa sai. Tam lu tam sha yak ja gumhpraw n lu nna, hpaji jawng lu tsang jawng, lapran tsang jawng hkan e, jawng lung ai jawng ma ni, jawng ma kanu kawa ni, jawng ma ni hpe ka hti laika ni mari jaw na gumhpraw pyi, kanang na n la nna grai yak hkak taw. Hpyen yen mung masha ni kunrai ni dinglai rawt tsaw wa ai majaw, jawng ma ni a laika lang arung arai ni mari la na matu pyi grai yak hkak nga ai lam, hpyen yen mung masha ni tsun ai hpe Shi Sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. Mai Ja Yang Muklum kaw mungchying up hkang dap Ginjaw Rung Municipal magan dap kaw nna woi awn ai hte, Jun shata 27 ya shani kaw nna hpaw sharin nga ai masat yan lahkawng Municipal wunkat hpawng hpe August shata praw 2 ya jahpawt hkying 8 AM aten Sinpraw Ginwang Ginjaw Mai Ja Yang Muklum mungzup gawknu kaw galaw la lu sai re. Municipal hte seng nna wunkat galaw ai lam gaw Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA kaw nna zing madu da sai myu mare ni rawt jat tsawm htap wa hkra, dai ginra kaw nga ai mungchying mungsha ni a hkamja lam, hpaji lam, mare san seng san pan lam ni hpe lit la woi awn galaw hkrang shapraw lu na matu hte, mungsha ni a nga ngwi nga pyaw lam, mungsha ni myit makam nga nga tara rap ra ai hku woi awn zinlum chye na hte, rawt jat ai myu mare kaba ni byin tai wa hkra, Municipal magam bungli galaw sa wa lu na matu yaw shada let, galaw ai re lam Sinpraw Ginwang Ginjaw Komiti Tingnyang Up mungchying up hkang dap, Ningtsau Lit Hkam salang kaba Maji Naw Mai ya na zawn tsun ai. တင်းနံ KIA အစိုးရ ခန့်လိုက်ပြီးမှ ဒီ municipal ခန့်ခန့်ချက် ရက် ဆန်ဆန်းစွာ ရှင်လုံလမ်းတဲ့ ရာရာငါ မရေ ပြင်ကိုင်ဝါနာ KIO ခန့်လိုက်ပြီးမှ ချင်းနုံငါ မုန်ချင်းမုန်ချွာ ဖာချီလာ ခန့်ကြ စွန့်စား ချင်းကင်းကလုံးစုံ ငါစားငါစား ကောင်းအောင်နာ မတန်ဆော့ Ndai wunkat hta municipal hpaji hte seng nna n chye n mai rai nga ai municipal a lam masan 36 hpe sharin ya sai hte maren, wunkat ngut sai ni gaw tinang a ginwang ginjaw mare buga kahtawng de bai du wa ai shaloi, mungchying up hkang jap municipal magam dap kaw nna lit shatsam ai hte maren, municipal a galaw ra ai magam bungli shang sa wa na re lam, municipal hpaji sa du sharin ya ai mungchying up hkang jap pati komiti ningtau amu madu municipal makan dap du salang kaba Nhkum Lum Tu ya na zawn tsun ai. Ya ndai municipal magam dap a bungli lit ni gaw, Muklum a san seng, san hpan dang, Muklum, mung shawa, masat masa madang shatsaw ya na lit rai nga ai. Dai zawn lit nga ai hte maren, wunkat ngut nna shanhte mare buga de bai du wa shaloi gaw, shanhte hpe lit shatsam ai hta hkan nna shanhte municipal bungli hta e lit la kun hkrai sa wa na rai sai. Dai majaw shanhte dai zawn tatut lit la kun hkrai sa wa shaloi, shanhte a tatut kun sa wa shaloi na bungli gaw, Muklum municipal makan dap a, Muklum municipal bungli ni hpe shanhte tatut kun hkrai wa na re. Ndai zawn wunkat ni hpaw sharin ya ai a marang e, anhte a myu mare ginra shara shagu hta myihprap wan, luhka, langhka ni hte lam mahkrai ni hpe greng grak hkra galaw sa wa na hte, myu mare kaba hte bung pre hkra municipal gat kaba ni hpe gaw gap ya nhtawm, dum nta n lu, bungli n lu ai mung shawa ni hpe bungli jaw lam madun ai lam ni galaw sa wa na re hpe mung chye lu ai. Municipal wunkat hta sa du sharin hkam la nga ai Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw, Lawhkawng ginwang, Shangnau Bum ginwang jaw kaw nna, salang kaba Mading Chang Hkaw mung myu mare langai rawt jat tsawm htap wa na matu, municipal magam bungli gaw ahkyak madung langai mi re. Ndai wunkat ngut la lu sai hte maren shatsam ai myu mare kahtawng ni hta municipal magam bungli hpe tang du hkra galaw sa wa na tsun ai. Municipal gaw anhte amyu sha rawt jat lam hta ningpawt ninghpang madung rai nga ai, dai hpaji gaw tsun ga yang, n sharin la n mai, n nga n mai rai nga ai, yawng gaw anhte asuya asari ma, ndai municipal sape hpaji gaw ndai ahkyak dik ai gaw lawm ai, rai na gaw ndai, anhte shinggyim nga sa wuhpung wuhpawng rawt jat na mung, ndai municipal gaw madung ningpawt nga hpe mung ga sharin hkam la lu ai re. Gara kaw wa du wa wa i, ndai anhte Muklum gara kaw wa rai rai, ndai bungli hpe gaw, municipal bungli hpe gaw, matut galaw sa wa na i, ngai kata dawdan da ai, yaw shada da lam nga chyalu rai nga. Ndai wunkat hta ginjaw ginra ginwang ginjaw shagu de na, mungchying up hkang dap magam gun ni hte buga mare kahtawng hkan na ramma ni marai 60 sa du sharin hkam la ai re lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.